Asosiasaun Futeból Hamutuk 21 preparadu hodi partisipa iha Kongresu Federasaun Futeból Timor-Leste iha aban, loron 11 fulan Janeiru, tinan 2025, ne'ebé sei hetan observasaun direta mós husi FIFA, AFF no AFC. Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste, FFTL, Gregório Correia, informa ba jornalista sira iha resintu Federasaun Futeból Timor-Leste, Bairro dos Grilos, Dili, sesta-feira ne'e, katak daudaun ne'e pakote rua mak prepara ona hodi partisipa iha kongresu refere. Nia hatutan, ekipa husi komisaun organizadora ba kongresu FFTL iha loron aban nian preparadu di'ak loos ona, no fatin mós preparadu hotu ona, inklui fatin ba reprezentante FIFA, AFF no AFC. Kongresu Federasaun Futeból Timor-Leste ne'e sei partisipa husi asosiasaun hamutuk 21, no sei hetan observasaun direta mós husi reprezentante FIFA, AFF no AFC. Kongresu Federasaun Futeból Timor-Leste tinan ida-ne'e iha pakote rua, nune'e kandidatu Nilton Gusmão no Estanislau Batista husi DATFC maka kandidatu ba prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, ho durasaun mandatu tinan ida, hahú husi tinan 2025 to'o tinan 2026. Enkuantu Domingos Cairo ho Henrique Augusto kandidatu ba membru ezekutivu. Kongresu Federasaun Futeból Timor-Leste ba tinan ida-ne'e gasta orsamentu kuaze 40.000 resin. Kongresu ne'e buat hotu-hotu preparadu i 100%, 100% para aban ne'e hein de'it ita atu kongresu. FIFA nia fatin mós iha ona, AFC nia fatin mós iha ona, AFF nia fatin mós iha ona, i saida mak aban ita atu uza iha kongresu ne'e preparadu ona. Ne'ebé orsida lokraik ami bá junta hotu, buat hotu-hotu preparadu i hein de'it aban ema dehan área ne'e ita bá hotu ne'ebá para partisipa kongresu de'it. Fatin iha turizmu. Bayangkan ita ne'ebá ne'e akomoda bele to'o 200, 300 i fatin ne'ebá preparadu tanba ita la'ós foin be halo kongresu iha fatin ne'ebá, ita beibeik ona. Ne'ebé fatin ne'ebá ne'e asegura ba seguransa, asegura ba asosiasaun sira ne'ebé mak mai, i bainaka sira ne'ebé mak mai, ne'e mak baibain ne'e ita hili sempre iha Novo Turismo. Bainaka mak husi FIFA, AFC ou AFF. Tanba buat hotu-hotu ne'e kan Federasaun Futeból Timorense ne'e ligadu ba ema sira ne'e kala. Ne'ebé hakarak ka lakohi sira mai haree ita-nia kongresu ne'e la'o ka la la'o, la'o di'ak ka lae, la'o to'o ne'ebé, i buat hotu-hotu sira mak ajuda ita. Ne'ebé hakarak ka lakohi ita simu sira-nia kehadiran iha be kongresu. Total sira be aban partisipa kongresu ne'e, hamutuk kira-kira? Asosiasaun sira aban partisipa kongresu. Asosiasaun mak ne'e, asosiasaun hotu-hotu hamutuk 21, ne'ebé baibain ne'e 21, ne'ebé, iya ne'e. Kona-ba orsamentu ne'e, baibain ne'e ita gasta 30.000, 40.000 hanesan ne'e, ne'ebé ida-ne'e orsida hanesan ne'e, ba buat hotu-hotu hanesan ida ohin inísiu hatete, buat hotu-hotu ita preparadu. Ne'ebé aban ne'e bá de'it ona. Pakote ne'e hamutuk? Pakote iha rua. Iha pakote ba prezidente, atu bá kompleta tinan ida ne'e mak señór Nilton Gusmão, ida mak señór Estanislau, husi DIT FC, i ne'e ba prezidente nian. Ba membru ezekutivu nian mak señór Domingos Cairo ho señór Henrique Augusto, eis-prezidente Asosiasaun Suai. Antes ne'e señór Kalbuadi hatama mós ninia pakote. Ha'u ida-ne'e ne'e, ha'u lae, mas kona-ba komité eleitorál, komité independente, komité kóde étika, anúnsiu ba na'in-rua de'it. Prezidente na'in-rua, membru ezekutivu na'in-rua. Ne'ebé de restu sira-ne'e ne'e ita labele ko'alia to'o ne'e tanba faktu ne'ebé iha ne'e kan ema na'in-haat de'it. Membru ezekutivu rua, membru prezidente, ba kandidata an ba prezidente ne'e ema na'in-rua. Ne'ebé aban ne'e ha'u la hatene sira-ne'e prepara to'o ne'ebá ne'e, aban ne'e sé mak sai ita-nia prezidente foun, ita lori nia mai tuur ne'e, ita hotu-hotu kolabora, servisu hamutuk nia, aguenta tinan ida ne'e, tinan oin mai ita bá fali kongresu ba em jerál. estrutura tomak. Kongresu ne'e FFTL mak organiza? Sin. Kongresu ne'e FFTL nian ne'e, FFTL mak organiza, lae seluk mak organiza. Maibé kongresu FFTL ne'e atende husi FIFA, AFF ou AFC, AFC ou AFF, mak ne'e de'it. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.